Oke, selamat datang ke podcast seketika. Dia macam mesti sabar-sabar sikit. So kalau intronya tuh macam semenanjung nanti all the way jadi semenanjung. Nanti kena kecam lah kita. Nah begitu. So tengah malam ni aku macam mau continue lah. Kalau macam petang tadi ataupun dalam pukul berapa tadi tu, pukul 9 aku ada upload. Kan aku ada upload, aku ada rekam topik yang sama tapi dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Semenanjung. So yang ini aku mau ulang balik tapi dalam bahasa Sabah lah. Aku mau upload yang Sabah dulu lah aku rasa. Okay. Topiknya malam ini adalah pasal first impression, pandangan pertama. Bukan pandangan, dia macam impression terhadap dirimu lah kan. Dah tahu, bagi aku kan first impression ni sangat penting lah. Bukan apa juga kan, dah tahu, dia macam walaupun benda tu satu kali saja, masa awal-awal saja, tapi macam mempengaruhi jugalah perhubungan yang kau jalinkan dengan sesiapa pun, kawan kah, lecturer kah, ataupun siapa-siapalah. First impression tu aku rasa akan mempengaruhi perjalanan perhubungan kau dengan orang tu dalam jangka masa yang panjang lah. Maksudku di sini contoh lah kan, first impression yang kau bagi dekat orang. Contoh, kita bagi beberapa contoh lah. Mungkin kau sejenis yang sopan, berbudi bahasa dan sebagainya. Lepas tu bila lama-lama berkawan tu kau mau kasih tunjuk kau punya belang pun, macam kalau macam aku, kalau aku start begitu dan dalam keadaan perangai aku yang macam budu-budu apa semua, dia akan jadi macam awkward sikit lah mau kasih tunjuk-tunjuk yang begitu tu. Tu yang aku rasa first time orang jumpa kau tu, kau betul-betul kena macam okay, aku mau dia kenal aku sebagai ini. Better sebagai diri sendiri lah. Kalau kau macam trap-trap lagi di situ, nah dah aku tahu. Begitulah bahkan. Lepas tu contoh kalau macam misalnya kau first impression yang kau bagi dekat orang tu dalam keadaan contoh kau adalah seorang yang bodoh-bodoh kah, yang tak tahu apa-apa, yang macam main saja kerja. At some point bila sudah lama perhubungan tu ataupun baru start mengenali apa semua, bila sampai terbiasa orang dengan perlakuanmu tu, bila kau serius je memang tak jadi. Bukan tak jadi apa, tak dipercaya kau. Sepanjang-panjangnya kau sejenis orang yang begitu, yang yang main-main apa semua. Bila kau serius nak dibuat main-main juga. Begitulah itu. Itulah itu yang aku rasa macam first impression sangat penting. Dan juga ada juga situasi yang mana mungkin awal-awal tu kau okay apa semua, reserve type of person. So macam along the way berkawan tu tiba-tiba, bukan tiba-tiba lah, sedikit-sedikit kau berubah apa semua. Dan ayat-ayat yang selalu dicakap tu, kenapa kau begini sudah ni, astaga, kau ni bukan begini dulu, apa bagai-bagailah semua. Masa tu jawabanku satu saja, nah dewasa sudah aku ini, besar sudah aku. Nggak juga lah, kadang-kadang aku jawab aku nggak berubah pun, cuma yang kamu kenal dulu tu itu macam intro kepada apa yang kamu belum kenal. Gitulah benda-benda tu lah. So macam tu, cuma dah tahu, bila aku ke Semenanjung hari tu, aku paling takut pasal first impression orang. Sebab kita ndak biasakan di sana, kita ndak biasa di sana, kita ndak tahu macam mana cara pemikiran orang, macam mana orang mau adapt dengan kita, macam mana kita mau adapt dengan diorang. So awal-awal dulu masa ke sana itu, aku sejenis orang yang macam dikenali dengan dalam keadaan yang bersopan santun lah terutamanya.
bersopan santun, bertata susila, bercakap pun saya, lepas tu panggil nama macam yelah pakai saya lah, tapi itulah sebab aku rasa macam sana aku macam kena berhati-hati sedikit, sebab aku ndak tahu macam mana diorang punya persekitaran penerimaan. Sebab orang selalu cakap bahasa Sabah ni kan macam kasar, tapi bila aku di sana diorang lagi betul yang kasar. Nah, macam tu lah. Itu yang lagipun sebab kita berasal daripada Sabah kan, so macam bila kau pergi sana macam ada satu mindset yang aku rasa macam terasa sikit lah. Bukan terasa, macam aku dapat merasakan yang bukan aku mau cakap orang-orang Sabah lah, tapi mungkin aku rasa macam dianggap low. Sebab lah orang-orang Sabah ni kan datang ke sana kan selalu kerja lah apalah. Lepas tu kerja-kerja yang kita buat di sana tu macam ndak senonoh. Bukan ndak senonoh, ndak macam educated apa semua. Kecuali yang berjaya tu ya terserah. Tapi sebagai orang yang tidak berjaya seperti aku ni, itulah yang aku merasakan. So kita macam merasa intimidated sikit. So bila macam tu dia punya segala benda yang macam insecurity, lepas tu rasa macam ndak bagus, ndak layak berada bersama-sama orang-orang yang lain tu, dia rasa sangat kecil lah. Adalah automatic terus jadi macam merendah diri. Yang bawah lagi daripada situ menghina diri. Yalah sama kau lah semua, aku ndak ada apa-apa. Yang memang pun ternyata memang tidak apa-apa kan. So macam bila insecurity itu berlaku di situ, kita jadi macam takut untuk orang silap ataupun salah faham dengan first impression yang kita berikan. Itu yang aku paling tak boleh. Kalau itulah aku ada problem bila bercakap pasal first impression ni. Itu yang terjadinya kenapa aku tidak selalu upload gambar muka apa semua. Bukan tidak selalu, memang jarang lah bah. Kalau boleh dikira nah enggak boleh kau kira tu berapa, itu pun upload lepas tu padam balik. Sebab aku tidak mau gambar itu menjadi first impression terhadap diri aku, dalam keadaan gambar tu adalah satu benda yang macam sikit lah kadang-kadang boleh jadi bukan itu pun sebenarnya karakter kita. Tapi bila orang tengok gambar tu, dia jadi macam fikir oh dia ni sebenarnya begini, dia ni sebenarnya begini. Aku insecurity aku itulah, aku ndak suka ataupun aku ndak mau orang macam misunderstood appearance gambar itu dengan diri aku. Tapi itulah aku jumpa juga dengan beberapa orang, contohnya macam Kak Zilfa apa semua, kawan aku dekat Semenanjung, kawan aku di Semenanjung kan. Dia sampai satu tahap semua gambar dia upload apa semua. Lepas tu bila dia memang tahulah apa problem aku pasal kenapa tidak mengupload gambar ke apa semua tu. Lepas tu dia cakap bila adalah satu masa tu aku buat satu IG ni, aku trap mau beranikan diri lah mengupload gambar-gambar sendiri. Dan setiap kali aku upload tu, aku akan tanya dengan dia okey kan dah apa semua. Lepas tu satu saya jawapannya, kau upload je, orang tak kisah pun. Aku macam satu segitu aku macam terkilan lah bahkan. Yalah kita macam mau kuno membuat first impression dekat IG untuk orang, tapi sebenarnya orang tak kisah pun. Itu yang aku macam okay, so what is the point? Tak ada point lah sebenarnya upload gambar. Hujung-hujungnya account tu aku archive dan aku deactivate. Begitulah ceritanya. Ini macam begitu saja. Macam aku tak tahu, mungkin siapa-siapa yang mendengar pun mungkin jenis orang yang macam overthinking macam aku. Dan aku kadang-kadang sampai satu jealous dengan orang-orang yang tidak memikirkan benda-benda remeh seperti ini. So itulah benda ni aku rasa sangat penting untuk aku cakap. Sebab bukan penting pun, dia macam over je.
Macam kau ni over lah. Gambar je pun. Nah, dia bukan pasal gambar, dia pasal uh, impression orang lain terhadap kita. Itu saja. Gambar itu macam dia punya side note. Nah, kau itu paham kau apa aku bercakap? Lepas tu apa lagi ya? Itulah aku masukkan sekali dalam dalam first impression tu, macam mana insecurity, lack of knowledge, yang bodoh-bodoh ni, yang kau rasa macam aku ni dari kampung ni mau berkawan-kawan sama dorang-dorang yang di Semenanjung ni, macam wina, macam macam takut pula aku. Dia macam intimidate yang begitulah. Itu yang okay, aku seperti ini, aku mau present diri aku dengan orang macam mana. Itu yang selalunya aku macam menjadi seorang yang neutral. Bukan neutral apa, dia macam uh, dah tahu sampai satu aku macam memang tidak terlalu ekspresikan diri, tidak terlalu ekspresikan uh, reaction muka. Sampai satu tahap ada kawan cakap kau ni memang muka tidak perasaan. Sebab dia jadi macam takut untuk express, sebab nanti salah express kan orang terkejut. So begitulah. Walaupun sebenarnya kalau kau express pun sebenarnya tidak masalah. Orang lagi suka ke apakah, orang lagi kenal kau sebagainya. Tapi itulah, bila kau adalah seorang yang overthinking, dia jadi macam itulah. Dia macam dramatik sikit. Kau ni lain juga perangaimu ni. Astaga. Begitulah bahkan lepas tu dah tahu, in terms of knowledge ataupun lack of knowledge, aku rasa macam apa yang aku pegang bila aku berada di sana, sebab aku ada ikut kelas-kelas. Dalam masa aku kerja, aku pun juga masuk kelas dekat studio lah. So bila aku masuk kelas tu, sebab aku tahu aku bodoh, aku ndak tahu apa-apa, aku banyak bertanya sampai satu tahap orang lain tu nak membelah lah sama aku. Dia ndak macam apa ni, kau ni benda-benda yang sepatutnya common sense kau boleh tanya. Nah, aku itu masa tu aku macam buat bodoh sejak. Sebab memang aku bodoh kan time tu. Sekarang ni dah lah mau cakap pandai apa, tapi pandailah sudah apa, berpura-pura tahu, terap-terap tahu kan, pala tahu. Nah, so benda tu lah, bila aku tahu aku kurang benda tu dan aku menjadi seorang yang banyak tanya, orang terkejut kenapa begitu perangaiku. Nah, bila sudah begitu, berpikiran lagi aku kan. Nah, dapatlah aku bercakap lepas ni begitu. Stres. Begitulah bahkan apa, setiap orang ada saja dia punya isu. Isu kau ini sebenarnya isu remeh. Itu sejak mau cakap, kau ndak berpikir banyak pun kau buat saja. Itu awal-awal. Tapi bila sudah get along apa semua, lebih kenal apa semua, aku sudah semakin terbuka dan a bit loose lah dengan diorang semua. Sampai satu tahap Kak Zilfa yang umur dah berapa tahun tu pun main je macam tu, macam cakap kau aku bagai-bagai. Lepas tu, dan bila aku balik ke sini, aku ndak balik di Sandakan ni 4 tahun kali. Lepas tu bila aku balik sini, aku takut lah macam terkejut lah kawan-kawan kan dekat sini yang perubahan ini seperti ini. Sebab sana terbiasa seperti itu. Sebelum ke sana tu perangai ku lain. Tapi bila ke sana aku bawa ke sini balik tu perangai yang lain. Nah, terkejut lah itu. Sampai si Abi cakap, kenapa kau ini ha? Astaga. Itulah bah. Dah tahu. Itu yang dia sebenarnya tajuknya first impression, tapi dah tahu kenapa dia berbudu-budu ke sini. So nantilah aku cerita pasal macam mana kita sepatutnya evolve lah dalam certain situasi. Walaupun kadang-kadang tu bukan juga evolusinya tu baik, tapi dah tahu lah, begitulah hidup lah.
kita perlu sesat dulu sebelum menemui jalan yang benar. Tiba itu daripada si Asrin, dia yang cakap dengan aku dulu. So aku macam okay. Okay, mungkin itu saja. Sebelum tu aku akan macam buat konklusi. Poin aku tadi adalah first impression, yang menyumbang kepada itu adalah insecurity, lack of everything, rasa macam kau bodoh, intimidate, dan macam mana sebenarnya selepas itu kau boleh menyelesaikan diri lah. Itu yang takes time juga untuk aku menyelesaikan diri. Aku rasa dalam contoh dalam 4 tahun, bukan 4 tahun sebenarnya, aku di Semenanjung campur 3 7 tahun. So macam aku ambil masa dalam 4 tahun untuk memahami orang-orang di sana. Dan bila tahun seterusnya aku macam lebih loose lah sikit. Cuma untuk first impression selalunya aku memang akan awkward. Tapi bila dah dapat klik tu, memang dia akan jadi loose lah. Kau kenapa begitu, macam-macam lah. So chill saja. Sebab hidup ni perlukan proses. Jangan juga kau terlampau gelojoh. Pelan-pelan saya bilang orang, barihat kau bosku. Begitu saja itu. Nah, so konklusinya, pilihlah first impression yang kamu mau tunjukkan dengan orang macam mana. Tapi jangan fikirlah kau jadi diri kau saja, sebab itu yang paling senang. Kalau kau jadi orang lain, nah menjadi kau pelakon. Begitu saya itu. Nah, itu sajalah. Selamat malam. Semoga dia terikot. Oke, terikot. Oke, berjumpa lagi dalam podcast seketika.